Kardom, Time News Diphu along pen neli birta thanbangpi neli men Sita Enghipi. Eme chesangpi Kadom Terangpi akerap lapen rong arat cherap cheto pen tovar kaselam. Tangte non birta angton pen arjupon iktha. Sonsi niphai kethom Jangmi arni Lakhai 22 Sarupathar MAC constituency keparlo Paklangso Chandra Terang lapen Sam Ronghang arong along arat atum tovar kave pen kacheleng akesung penang an chechak nanglo. Bangso tovar kacheleng pon lake rong kangsam theng lohan kachuri kachorlan akesung pen jok nangji pu pen matha ponsi sorkar pen nangkipi tong thekthe angko sitame tovar do nangji pu matha ponsi kedamtang aningkan pen methang methang atangka kacherung kacherek pen JCB lapen rong arat kunopak tovar kachesemar ponlo. Tovar kave adak kilometer 10 an bak kedo ajok patang un-edetlo. Laso ajoksi pining lethot sitame nithom apharman rat pen tovar kacheselam pon asai deng pon. Bangso birta KAAC MAC sangpi Kadom Terangpi along pen tovar kacheselam along akerap pidunthu. Chandra Terang, Rongjebi, Mukrang Terang lapen Ronghini arat pen ning kangsam kachoro alamthe paklang pon lapen thu non kacharibom BJP asorkar mate MAC sangpi Kadom Terangpi aphan nelitum arong along kachingthur asai amo mang along ponthuji aphan kachiningri alamthe paklang pon. Koson pensi keklem ponlo? Labang ke nelitum labangso aputhak ke lapu-iklo, nelitum AC social worker lo, rong chiruk chirek lo keduk arat saide ke mati jo. Rong chiruk chirek pen chirung pilo, ayat pilo pen nelitum pini pen nithom lo keklem. Pini pen he mat la arve jangje aphrang klemlo, ma arve dak sedak, dak ko mako pini pen cheng ponthulo. Itum chirung chirek pen. Lapen ke la ilitum non kachinghon MAC Kadom Baideo ahin mata kerap nangpidunlo, ajurding olo tame la arve pen chaklok mat pini ansi klem pon longpinlo jo. Lasi nelitum kadokave laso ali abang ke nelitum keponji abang ke lake thenglo han lapen rong sama tovar. Kaso siksak ong lang the thedet chot nelitum arong ningkan thom lo sok chikituk chotiki longle. Lasi non nelitum abang ke la ali chibui ponlo, chipinkhat ponlo, chipitlar ponlo, neli dak kadokave arong asar pen danglo, kadokave mekar methur nelitum dak chedon sar pensi nelitum chirung chirek pen la kadokave baideo atum mata la MAC baideo atum anta abang nang akerap nangpidunlo. Lasi nelitum laso akerap kepaklangji pen akerap kachohang pen nangpidunlo. Ta nangliphan choro parpiklo, lasi neli ke nangtum aphan media ahin ta nangtum aphan choro parpiklo, nangtum ta vanglo choklo pen lahai alam aputhak along an same kachoro par kipiji ke lahenlo nelitum angbong abang ke. Mana ajak dinglo labangso? Ajak abang nelitum ho rong pen nangkecheng abang nelitum pining pen ningkan phli lo ho. Lasi kadokave 5 kilometer doji. Non 3 kilometer non thokbomlo. Non 2 kilometer amui dolang, lasi nelitum non ningkan hini ta ako chengpon hela. Labangso atovar kachelengji ke don ko-an aphai lo? Labangso cheleng abang nelitum ke don 52 bak doji. Dak kadokave Terang arong, neli rong pen Ronghang arong pen dak don 52 bak doji. Laso rong ali chehelat abang ke. Pen lapu la Kangbra arong, SCB arong atum anta lapu atovar anta sok la nang cover dun laplo. Lasi lahai dak kejapon neli rong pen ta he. Lasi nangtum media ahin pen ta nangtum pen ta nangchohanglo. Lasi lahai pen ta nangtum pen choro parpiklo, lalo. Nang sorkar atum dolo. Kelongle atum don 78 dolang ta kelong atum si ke-onglo. Pi kili kate bohelo nanglitum ke komat aphan lo vote kipi? Nelitum abang arong isi abang nelitum abang ke parliament parlo ta kedat ko apot. Athe nelitum ke la baideo atum ma ho la sar, Tuliram sar atum abang nangrap tangdetlo apot nelitum abang ke BJP si chingbidun nangkokpo. Dak neli rong abang ke hedi ho, Chandru Terang arong pulo, Chandru Terang abang neli pulo, labang chevoi-etlo, non neli men abang ke Mukrang Terang pulo. Aji bi mata neli abang helo. Roilo. Tovar kethok la habit la thenglo han kethok, thenglo han kedam kevang aphan no hubidha la MAC Kadom, Sangpi Kadom Terangpi aphan choro parpiklo, non nangrap chot kelilang same non kevangji aphan an same nelitum an ta chirampo, pen an si nelitum keduk arat aphan an same rong atum anta nanglangpon thu nanglang nelitum aphan. Athe non la pilo po nampi namdur kedam atovar abang nangpilo he tame rong kachera alangli ta theklong-iklo, pu rong anatthu ta sand gravel kadokave lang hubidha mukha ta la ta JJM scheme mukha ta longlo he, lahai nangpachun pipon pame kanangpo, pen la tovar kachela hedi arve kejang te hedi tovar damno pin hai sand graveling mukha anta nanglangpon nangpo, nelitum arat aphan.